Hanes gwelsom ni seren yn y dwyrain, a deithon i'w addoli. Dilanodd y doethion ni seren, ac wnawn ninnau hefyd. Rydym wedi teithio nôl dros 2000 o flynyddoedd i Nazareth, tref fach tlawd ar fryniau llwn Galilea, ac mewn tŷ yn y dref ar y bryn, mae Mair yn byw. Mae hi a Joseph, ef yw sail coed Nazareth, wedi gwneud addewidion i'w gilydd. Cyn o hyd, bydd Mair a Joseph yn dechrau gyda'i gilydd ar ei bywyd syml. Cartref, gwaith caled, plant bach iach, yma yn Nazareth. Dyna beth yw ystyr ei haddewidion. Dyna ei gobaith, ei breuddwyd. Mae Duw wedi anfon yr angel Gabriel at y forwyn hon, Mair. Helf i'ch fair, paid â ofni, dywyswyd ti o wneud holl erchyll. Mae'r arglwydd ddiw gyda thi, a ddi'n rhoi genedigaeth i'w fawr, a'i enw fydd Iesu. Ef fydd brenin yr holl oed, a bydd ei deyrnas ef yn parhau am byth. Ond, sut y gallen fod? Dwi ddim wedi priodi hyd yn oed. Mae'n amhosibl. Does dim yn amhosibl i Mair. Bydd ysbryd Duw yn dod arnat, a bydd pŵer Duw yn dy gysgodi, ac elwer dy fawr yn fawr i Dduw ei hun. Felly, gadewch iddo fe ddigwydd. Gadewch iddo ddigwydd yn union fel y dywedsoch. Ac o waelod ei chalon a'i henau, mae Mair yn llawenhau. Ond, pan mae hi'n dweud wrth Joseph bod angel wedi ymweld â hi, a bod plentyn yn tyfu o'i mewn. Na. Alle ddim credu'r fath stori. Pwy fydda'n credu? Rian ar Mair. Mae ef awni am ddiffyn, ond sut gallai ymddiried yn ddinawr? Angel? Mair a Joseph yn priodi ac yn paratoi. Mae Duw wedi rhoi yr un neges i'r ddau, yr un dasg. Gyda'i gilydd, byddant yn magu plentyn Duw. Ac mae cymaint i wneud i baratoi y cartref syml i groeshawu'r babi. Mae Gorhanen wedi mynd allan oddi wrth Augustus Cesar i drethu'r holl
fyd. Mae'n rhaid i bob dyn fynd nôl i'w ddinas ei hun i gael ei gyfrif. Mae cyndeiddiau Joseph o Fethlehem. Mae hi'n siwrne bell yna am ôl. Alle ddim mynd. Alle ddim gadael Mair. Mae'n bron yn bryd i babi ddod. Ac eto, rhaid i fyddhau am yr awdl Rhufain. Gallai ddim mynd. Mae ddim yn meiddio aros. Ond, mae'n ateb. Ac felly, gyda'i gilydd, mae nhw'n gadael Nazareth, allan i fryniau Galilea, i lawr i Judea, gan ddilyn y ffordd i Fethlehem. Mae Bethlehem yn llawn teithio, wedi casglu yma ar gyfer y sensws. Am hofni, yna pobl yn gwthio. Gwthio ymlaen i sicrhau fod ganddyn nhw ei gysgu yn sôn. Gwely, stafell, llety. O diwedd, yn saff tu ôl i ddrysau car. Dynas ymdolenu i gysgu. Mae Mair a Joseph yn hwyr. Does dim lle ar ôl. Ac erbyn hyn, mae'n bwysig. Mae angen llety ar Mair, a phreifatrwydd a lle i orwedd lawr. Nad oes unrhyw beth yn unan? Ydy pob llety a thafarn yn llawn? Mae'n rhaid iddyn nhw gysgodi mewn stabl dywyll a budur. Ond mae llawer gwell na dim. Ac y mae yn y wlad honno, bugeiliaid yn aros yn y maes yn gwarchod i praidd rhyw nos. Anddaw tywyllwch, mae defaid yn heiddio at ei gilydd er mwyn diogelwch. Am hanol y nos, hyd yn oed geiliaid gyda'i dwylo caled dion a'i haroglau seinllyd, mae hyd yn oed yn hw yn tarru at ei gilydd, oherwydd mae'r nos yn hir iawn ac yn dywyll iawn. O na, nid dy fiwsig di eto. Ond, dwi wedi diflasu. Felly, edrych ar y defaid. Yn y tywyllwch. Rydyn ni'n berffaith saff. Does dim beth yn digwydd, dim byd o gwbl.
Mae aniel yr arglwydd wedi dod i'w plith, ac mae gogoniant yr arglwydd yn tywynnu i'w cwmpas, ac mae nhw wedi dychryn. Peidiwch ag ofni, medda'r aniel. Peidiwch ag ofni. Rwyf wedi dod yn ymwyddion dal o lawenydd mam. Nid I chi yn unig, ond I bawb yn y byd. Oherwydd y noson hon, mae babi wedi enni fi ym Methlehem. Anrheg I chi gan Dduw, gwaredwr, sef Crist yr arglwydd. A dyma'r arglwydd I chi. Mae wedi napio'n syml mewn cadachau, ac mae'n gorwedd mewn bresau. Mae gyda ni darfod yn mor dyn ac yn dyn. Gogoniant I Dduw ac arfer tanweddol, dywyllus da yn bob un. Babi, mewn cresau, ym Methlehem? Rhaid gweld hyn. Dere fynd ymlaen nawr. Dere ymlaen, dere! Wedi sawl mis ar y siwrne, mae'r gwirdoedd yn cyrraedd Jerusalem, y ddinas fwyaf yn Israel. Mae nhw'n gofyn, ble mae'r un a anwyd yn frenin yr Iddewon? Gwelsom ei seren yn y dwyrain, a deithom i'w addoli. Deithom ag anrhegion, air, a ddys, a myr. Pan mae Herod yn clywed y pethau hyn, mae'n pryderu. I'r brenin, ond os gan o dderi ma bach, mae'n casglu ei gymhorwyr ac yn gofyn, beth yw ystyr hyn? Ydy'r brenin Herod ddim yn cofio? Hyn a ddewed oedd wrth ddiw y bobl. Un diwrnod, fe fydd Duw yn anfon rhywun arbennig, ar iachawdwr y Mesia, brenin y brenhinoedd. Ac fe geith ei eni, ei eni ble? Yma, yn ninas fawr Jerusalem? Na, nid yma, yn Methlehem. Mae gan Herod gynllun. Mae'n anfon y gwirdoedd I Bethlehem. Ewch, a chwiliwch anoddalus am yr un bach. A phan dewch hyd iddo fe, dewch nôl a dwedwch wrthyf. Yna fe alla I fynd ag anrheg ato hefyd. Does gan y gwirdoedd ddim rheswm I am y Herod am fod y seren nhw, ac yn wir, mae'n ei harwain yn syth at ddinas fechan Bethlehem. O'r diwedd, mae'r seren yn aros yn union uwchben y lle le mae'r babi'n gorwedd.
siwrne'n hir iawn ac yn galed iawn. O'r diwedd, mae nhw yma. Air, ddys, mer. Ond mae'r trysor mwyaf oll yng nghwsg am reichiau i fawn. Brenin newydd, nid I fab ei hun. O, diar, naeth hyn mor tro. Na, pidwch yn mynd ffordd honno. Na. Ymlaen, Joseph! Deffra! Yn gaflu! Rheda'n syth allan o wlad Herod! Cuddia! Mae Herod wedi marw. Mae hi'n saff. Allen nhw fynd adref. Adref i'r dref fach dlawd ar fryniau llwn Galilea. Adref i'r lle mae Duw wedi dewis. Adref I Nazareth yn saff o'r diwedd. Gwaith caned, plant bach iach, hon oedd ei brif. Mae'r anion wedi gadael yn dawer. Mae'r seren